Nyɔnu ku, ok. Akpe Everlove TV once again míeva do ɖe Alavanyo edzogbe dzogbedze yi ke woŋutɔ nya Miss Ghana, Miss Ghana, Miss Ghana yewo le system me abe Miss Ghana le afi wobe those beauty queens pageant, beauty pageant numɔ katã wɔna ame yiwo ke dze gɔme, the pioneers of this very pageant wa magblɔ be enye nu yi ke eli le afi sia afi me sia me nɔ gbɔgblɔm. Egba míeva do ɖe wo dome le afi yi ke the first ever beauty queen yi ke nye the first Miss Ghana enumata ye wotsɔ ŋkɔ nɛ Volta Range be number 9, number 9 ya míeva do ɖe afi ma egba eƒe kpetata gbɔ alo magblɔ be eƒe ameɖibɔ ameɖikpe gbɔ yi ke medze agbagba eke ɖe enyuiɔvi ele afia yi ke medzi be wòaɖo dze na anke va woƒe aunty ya eƒe ŋkɔ ɖe Monica. Monica Amekuafia. Amekuafia first Miss Ghana 1957, 1957. Leke ne kɔ dzesi adzesi hafi wòkua? Meɖeko ye. Ƒo nu nam tso ame ya ŋu. Meɖeko mía ta sia enye ame nyui ɖe keke enye ame tsitsi. Míawo tsɛ míenye ɖevi gake míeva tsoe ɖo. Be wogblɔ na mí be eva nye fi Miss Ghana. Eye nye number 9. Le ɣemaɣi me la, Kwame Nkrumah time la, wova tsie abe Miss Ghana. The first Miss Ghana. Ta eva nɔ mía gbɔ, ewɔ dɔ kple mí. Si ke nye kple le aƒe ɖeka me, mía kple nɔ aƒe ɖeka me kaka dzi hafi wòva ku. Ebe teƒe yi mí ɖi ɖe. Tata mia ke wotsie as a Miss Ghana, womedzi o. Nya wodzim gake nye metsi o. Metsi o. Ok. Ta tɔlo mabia wo abe woƒe aunty ŋkɔ ma gbegbe le fi. Egbewo to ɖe fia mete ŋu le fia dzra ɖo. Mefɔ ŋdi ko va dzra fia ɖo. Fia Miss Ghana. Ne mi wɔ fia, tourists will come over here. Why mi medzra fia ɖo? Oh, mi nɔ dzra ɖo gake wokpɔ fifia eyi mi ɖo tsi dza ɣe ta la, mi dzra ɖo sẽe ko egagbugbɔ to, sẽe ko egagbugbɔ to. Eya So na be eƒe ka me miagblɔ be oh yewoawɔ fia wòanye very good structure yi ke Mi amewo axe fe ava va kpɔe, amewo axe fe ava va kpɔe, anye enukpɔkpɔ ne du ya hã. What do you think you can do? Mi di be alo mi na dziɖuɖu míaƒe municipality, míaƒe chief executive be ne wova wova kpɔe si ke mi kɔ de asi na wo be ne wova ɖe, ne mi va dzra fia ɖo, ne wowɔ fia na mi nyuie ɖe. Gake la wonya lɔ̃ ko wodzo ko la, evɔ mekale nya ɖeke se tso eŋu o. Ta enye dzitsitsi na mía tsɛ be ele be ne wova ɖe, ne wova na ŋusẽ ɖe mí ɖe, ne mi dzra fia ɖo ko, ne tourism tɔwo pete wova la, woava kpɔ teƒe sia be ya nye ame. Akpe ame eme va, gbata mi di eme be va, tɔ, amewo egbe ne va me dzra va, ɖo. tɔ, egbe me va dua me la, mekpɔ be tso xɔxɔe ʋu keke va do ɖe fia. Street lights, road network was very perfect. And mi le sese be, Honorable Peter Amewu, ye nye ame yi ke wɔ nu yawo pete le dua me. As a NPP candidate, alo NPP MP, le Volta region was able to do this. Mele nuawo kpɔ la, ele nuku wɔ nam. As a, I'm shocked to see these things in Volta region be NPP MP na aɖu dzi ko awɔ nu yawo with all that afi yawo pete me to as a member of this town. Kaka emɔa va afi yawo hã ɖe. How do you feel about that person? Kaka mia edu ya me hã na kpɔ light. Egbe ɖewo me to pete light le fi ma pete ʋu va do ɖe fia. How do you feel? Mi do dzesi be la, míaƒe Doctor Amewu, MP Amewu anye minister la, edze agbagba na mi ŋutɔ. Ale be mi ka le sigbe ku me ma tɔgbi di, alo mi ka le di be ne dɔ yewo wɔ pete la, mi ka gbugbɔ va yi ɖe edzi. Ta mi le didi be ni ka gbugbɔ va ɖe, ni nye be wòva la, mi ka ɖe edzi be la, míaƒo Miss Ghana kple eƒe eŋudze alo nu yi woawɔ he ade kpe la, he wòanɔ he Ghana dukɔ, dukɔ bubuwo katã va va dze si na mi be ɖe Miss Ghana etso Alavanyo Dzogbedzi la, mi le di be ne gbugbɔ va wɔe na mi. Mi nya be fi ya wòtso gake eƒe kpetata le xɔxɔea? Ɛɛ, mi nya be eƒe So eƒe kpetata ma eɖe wòdze be wòanɔ fi ya hã ɖe. Mi gblɔe. Gake enye nya hehe mi he le mi kple miaƒe Mi mewɔe o ɖe dua wobe miaƒe district capital wɔ na mi ɖe. Wokɔ da ɖe xoxoe tsɛ la enye vevesese na mi. O medze be wòanye vevesese na mi. Ne le mia ŋko miawo hã miawɔe. Mi ba da ɖe miaƒe. Mebe ɖe ne wonya wɔna ko miawo hã miwɔe loo. Ee mi le wɔ agbe ta. So Everlove TV right here at Alavanyo Dzogbedze yi ke míedze agbagba eva kpɔ Xoxoe municipality first ever Miss Ghana ƒe kpetata Everlove TV. Eta mi gblɔm na mi be afi sia afi mi yina kɔ mía gbagba dze ge be everything in Volta region we bring it to you. Even beyond Volta region, we are trying the possible best to bring all those things to you. So subscribe to our channel and be part of our social media handle, Facebook, Everlove TV, YouTube Everlove TV, and be part of this great family. This is why we are here for you. Thank you. Hey, what's up? Leke nye domia, mía katã mí mɔ kpɔ ŋkɔ míenya. You don't know Stonebwoy, Everlove TV. Mialé ŋku ɖe ŋu ye. Alright.